chini je main organize khainai to TISF, so chwng TISF rokno joto chini division no chwng bagwi rohorkha, aro around 600 thangkha. Tei chini thani tei 400 ta ticket tongkho, 400 ta ticket ni bising chwng already around 200 chwng bagwi paikha. Jodi phataro je tongnai rok jodi ticket banchikha hwnkhe mannai, ekhe chwng bo kunu khaina kwrwi, karon watwi ni bagwi chwng math rogo khai manliya, oro kaisa seating capacity tongo, samoni bagwi chwng bongno nakar sano je borokno chwng jaga rwi manliya. Seat ni capacity ni bising de abo ticket rijak? Seat capacity tongwi se teisa chwng extra bwchai nainani bagwi phano borokno chwng aswk khe mane extend khai rikha. Tak amo chwlai to tei extend khai manliya, hwnkhe to jotoni osubida wngwi thangnai. Bom de raida ni bisingtwi omo pass rijagwi tong? Omo chwng first preference jehetu chini omo TISF student organization, chwng student rokno swkang ri tongo. Parents rok bo kwbangma phai thangkha. Chwng chini Tripura Motha wings ni chini kwbangma parents body tongo, Tripura Motha tongo, aboni pore TEF tongo, tarpore YTF tongo. Chwng bongno bo chwng invitation bagwi bongno bo card bongno bagwi rohorkha. Aboni pore je baki tongmani jotono student rokni bagwi chwng mane je student tongmani TISF to already chini je member tongo bongno to pass manwi thangkha. Jara TISF kwrwi kho bongni bagwi ko tabuk omo khai bongni school e khai bongni je college ni je kunu ID proof, valid ID proof phunugwi, ID proof phunugwi borok o jaga o chini thani pass collection khai tongo. Khwnani program main bisoi tamo? Khwnani program main bisoi wngkha hwnkhe khwna chwng drugs awareness twi khlai tongo. Tei logi tei kaisa kok tongo, amo khai chini bubagrani bo birthday khwna. So chwng o jaga bini birthday bo celebration khainai, o jaga chwng cake rok ralainai, aboni pore chini phatarni singer no bo chwng kaisa nuhunkha, nok saimanna je nai tongnai rok Ritu Ribai hinwi, bo Indian Idol rogo bo thangjak wngna, reality show rogo thangwi phaijak, hwnkhe chwng jehetu chini North East ni, chwng North East ni borok no chwng phan rina nango, log rina nango, so chwng bono bo nuhunkha, bini bo performance bo nok naimannai, tei logi chini state ni je senior singers rok tongnai, je respected chini je madam song, sir song tongnai, borok bo logi tongnai. Jodi se bisingo habwi maya, entry maya rok, khwnani bagwi kunu live LED rok, baire rok tei Chwng LED to thepanani muchungwi tongmani, kintu weather emon khe hamya wngwi tongo, to chwng weather report bo check khai tongo, watwi bo phai mano, hwnkhe ah jaga LED bo nosto wngwi mano. Chwng toboni chini jeswk mansak chwng level best try khainai, chwng phatarni borokno phunukna bagwi. Oro tini line bachajak, tamoni bagwi aswk line bachajak, tei phataro bachani kwbangma, bising no aswk kwbangma. Jotono hambai media rokno. Chwng tini oro kaisano khwna drug addict program kaisa tongo, songchajak TISF ni bisingtwi. Oro chini bubagrani khwna birthday bo tongo, plus birthday simi ya chwng kaisa bubagrani request khaimani bagwi bubagrani barai hambai ma phaio, ma rapharo. Tangwi hwnkhe bo chwngno kaisa singer phatarni chini North East ni no Ritu Ribai hinwi tongo. Bono chwng khwna phainai, bini khwna bo gan rwchapnai, oro kaisa program wngnai. O program o chwng tini TISF ni bisingtwi pass rwi tongo, free of cost, rang khoksa phano nangya, just nini college, bo college o pori, nini kaisa ID proof sano, chwng tangkhe chwng student rok ba kwbangma borokni ID proof kisa nango, details nango, haino chwng borokno sitok liya. Bini bai chwng tini norok nugwi mankha oro kwbangma student rok phaiwi khwnani program bagwi pass na phai phaijak. Tabuk tai bisingo kwbangma baire o bisingo ma habya entry wngya wng tongo, omo khe tamoni bagwi entry rok khaijak ya wng tongkha na? Ang belai khe nakar sano, borokno bisingo chwng only pass rwi tongo, pass paithak paithak wng tongkha. Tangwi khe chini o hall o capacity belai kom, chwng ma to khaina hinmani no, ground khaina hinmani chwng khaimaliya, tangkhe tabuk watwi ni season. Ang bini bai jotono nakarmung sano, norokno chwng bwkha mote khaimaliya, but norok haiphano Rabindra phai jiti jaga chakhe hwnkhe norok baire o naimanai, chwng baire o kaisa LED screen rwnai, baire naina bagwi. Haiphano ang nono request khaio, dukho rok ta nangdi, chwng next time o kotor kaisa mato TISF ni bisingtwi no chwng nokno tei waisa phunuknai next time o. Khwnani program o khai sudu nokni TISF ni bisingtwi tei student rokni bisingtwi simi aro program khlaijaknai. Tai kwbangma buma bodol tai YTF rok ni bo oro tai khlaijakno. Actually, chwng to kaisa student organization phano chwng Bubagrani Chhatro Songothon norok joto saimana. Chwng kaisa Bubagrani Tipra Mothani wings ba chwng Tipra Mothani koyek jona leader no invite rwkha, tei YTF ni koyek jona invite rwkha. Tei EM tongnai, MDC tongnai, chini MLA rok tongnai, borokno chwng lamsoknai, lamsogwi chwng borokni bagwi bo tong, borok bo phainai.